Emi, ma ti avevo raccontato a te che avevo insegnato parole di ghiaccio a un finlandese, che così può sembrare un meme, però è vero Eh, forse non l'avevi raccontato a sta cosa, non l'avevo raccontato la prima volta È vero, è vero, sì, sì, c'è questo finlandese che ogni volta diceva, non la sapeva, ovviamente non sapeva le parole, però lui faceva E io mi divertivo come un coglione Quando mi ha rivisto mi fa, ancora mi ha detto, put, tipo questa così, mi ha fatto la song request in stream e mi ha detto, metti parole di ghiaccio, cioè gli è rimasta impressa Un finlandese però Un finlandese Arriga, ma la pia un gelatino, anzi ne vi ho due Così uno lo magno, sì Sì sta Vogliamo andare qua? Dove? Cambiare, se me lo faccio stringare Vai Non sembra malvagio Ok, ok Che Tessana fa? Sì, con la chat vocale di Cod non ci vado molto d'accordo Eh, se non si capisce sempre Si fa veramente di marda Porca troia Ci avevo già pensato Ci avevo già pensato Come io c'ho la bomba Sua madre è una troia Perdi e per te Guadagnati la libertà, soldato Usi il silenzio, guarda, dimmelo che ce l'ho pure io, ti facciamo tutti e due Il problema è, salì Eh, lo so Mamma, che stia, l'ho fatti tutto Oh, salone Perfetto L'ho fatto, io sto salito in testo a rumbo Tu l'hai provata, Emi? Allora Oh, di fronte, di fronte, di fronte Oh Terra Terra Guarda te sto stronzo, vado Con la pistola Fammelo, fammelo ammazzare, fammelo ammazzare Oh, scusa Parco due Vabbè, mo' ammazzavo un altro ufa Mi è salito, te lo giuro, una cosa tipo Fanno ammazzare, fammelo ammazzare Mi vergogno, ragazzi Sono una persona di merda No, no, ma me A noi piaceva perché potevi usare il triplo uav E quindi toglievi un sacco di possibilità tra stream sniper E... Quella era la comodità Ma, attendi, raga Attenti, raga Quello Ma, no species Mi hanno sparato, da nord-est, ragazzi Mi riesco a difenderla Non so I soldi marzo Stai appena ragazzi Bravo c'è un altro E' uno di sotto Vabbè vattene a fare in culo Muoio baffanculo Al riparo No c'è gente qua c'è gente qua da me C'è gente sotto di mezza Tento almeno due Da dietro a me me ne ho notato comunque Che tilt avevo fatto il panico Sono un deficiente non avevo capito Che voi non lavate più il culo Io aspettavo la gente che sa Aspettavo poi che tornavate Ma ce l'avevamo E che l'hanno perso Però C'è No no preferenza Lomba tutta la vita Oh grande lomba sono contento che giochiamo Sei uno dei miei preferenti Tira indietro così No non lo so Se giocate spesso insieme siete due champ Quindi No ma potevi rispondere qualsiasi cosa Era una meme E' un meme E' un bravo ragazzo C'è tipo Tipo nel 2000 e' sto cazzo e mi skillo Perez E' sa bravo esattamente Uh bello shot frate Uh nice bravi E' ammazzato Pippo nooo Pippo E' mo la squadra dezzano La squadra mia e' finita Raga che faccio vado alla cassa Ti direi di si bro C'abbiamo un altro resto Abbiamo un altro resto No ma resta il maestro Resta il maestro Visto quel gameplay come se chi recrent col tundra Amica bellissio Si quella si però c'è il problema che poi C'ha gente che Nella spugnale No Oh questo qua Che cosa stava facendo? Come faccio ad esser vivo? Ma non si sa c'è sono vivo per bene C'è tipo un angelo raga che l'ha ucciso across the map Che però sta venendo ad uccidere Esatto L'angelo della madre Prima ti grazia e poi ti ammazzano Esatto Ah il suo anti è peggio Lo vedo lo vedo lo vedo Non riesco a sparargli perchè dietro il container Dagli il marda Cosa sta fa? Arriva C'è pure la raga occhio la faith Non mi prende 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 Non ci credo Lo stiro io questo Cluster su di me Cluster su di me marzo Rimarrò qua Te la posso fare Vabbè non ci credo ma ha crackato il cluster ragazzo No raga niente Sono morto dentro una casa con il bombardamento Si sono morto dentro casa dopo che mi sono autoressato Ma si può che sono rimasto ingabbiato come un cretino Comunque Faccio Mi sparano addosso Bravissimi raga Allora raga c'avete per ora un resetto se quando avete tempo e voi Mamma mia fa cagare Ok però arrivano in due Lomba Mamma mia lomba se mi addrizi il pisello Cioè se te lo posso di proprio Vabbè lomba vattene via vai via Vai via Vai via Vai via per favore Non pensavo se così veloce lo spesso No vai via Eh fortissimo Devi andare via Manca uno Manca uno Marzair Frate io queste cose lo sai quando le facevo Le facevo su mv2 dove era possibile Cioè qui su warzone solo lombone le go fa Io si io ho i soldi io ce l'ho Quindi ce la facciamo Eh sto guida io let's go Allora già andiamo Andiamo qua però Stiamo sotto Ok Yandai azzurra che cazzo è? Ooooo Rinoceronte Beccate Uiii Sì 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 da vele Aspetta che insegna le lezioni di matematica 1 Niente qualsiasi cosa faccio mi vengo preso per il culo dalla mia stream Ok a terra Bravissimi Lo Swiss del marzone Ma da dove? Da vele raga Dove c'è l'elicottero vedi? Oh cazzo non è stata la migliore delle idee salire sopra infatti no li resterò giù Penso che resterò giù Vai vai Ciottali in volo Guardali Guardali Eccoli io li io li Guardali guardali Uno è lì eh raga Due in volo due in volo era un bait Non si dunque Ma come no? Questa arma fa cacare Ma che arma c'ho? Ma che spara i chiodi raga? Ma che è sto schifo? Oh mi mirano Guardate che sono dietro lì Bravo Via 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 Andiamo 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 ora Macchina e si vola Ora è già pronto sopra il tettuccio Si no è perché sono scarsi ragazzi fatemi dare delle scuse però c'è Non mi sbattete la realtà in faccia E' la skin che fa meno danno e meno hitbox Vabbè ragazzi ma siamo circoli Ma hai amatato Cristo e il Fuerte quello di prima A terra 3 ragazzi A terra 3 A terra 3 Ma come a terra 3? No te hai pippato oggi cioè te lo devo dire Eh mi sa che non ce la facciamo Marzo I don't care I try Bravissimo Si ce l'ho la mascherina Eh io no Eh vabbè ci ho provato Marzo Eh no ce la devo avere io ma Vabbè se rivedremo la Forse si resta questo No Tu vaffanculo tu C'ha un cieco una roba Niente armi del merda pure questo Porca troia Si si ho un team da lui Ma che arma ho io ma Ma cosa ci fanno questi qua? Eh son dappertutto ste safe brother Devi guardare anche gli angoli sotto Se vedi un pavimento un pochino alzato Un parche Non li vedo No mi sa che son sotto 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 si Che stanno scannazzi Cos'è stanno avvelenati Sotto lì raga Sono qua sotto Sono due team Io ti direi via quaza Ci prendiamo la posizione noi Che non si sa mai Perché qua possono salire della corda poi No no ma senti che cacciara oh No no col cazzo dentro dentro quella porta Mamma mia Sanno i cinghiali lì sotto Si si Madonna Quello lo sai eh Non li beli te l'hanno già nel fatto Hai capito Non farvi morire Mi sono dovuto buttar Z Mi sono dovuto buttar Z Non c'è migliori ma Uno l'ho craccauto big bro Devo prendere la casa Devo prendere la casa Devo prendere la casa Devo prendere la casa Comunque Ma va fangu Ma che è questo pazzo E' uno col mitraglione Sto sparando tipo l'hazzo Non lo so Scuso ho senso di tomba salgo sopra Ok Madonna c'hai 17 kill Grande no ma è come quando Tipo da piccolo Ma come c'è心' Vava l'amico brutto A prenderà schiaffi tutti capito E' tipo noi pigliamo gli schiaffi Tu è punita Qui non mi pare ci sia qualcuno eh Ok Aiaiaiaiaiaiaiaiaiai Occhio a sinistr- Una terra Una terra A sinistra A sinistra 2 Occhio a sinistra che c'è sempre un paio di persone che A destra ce sto io sto a far sorcio Allora io ho confermato uno che non c'entra un cazzo È meglio confermarlo Sì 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 Adesso ci stanno quelli sopra a banca Cazzo era sì Fatti due fatti due Visto l'ho visto l'ho visto l'ho visto Lombò Grazie GGG Io ve l'ho detta la posizione strategica ragazzi Nessuno me l'ha trastata Mamma mia Lombò sei clamoroso comunque Big win Big win Madonna eccola qua grazie Allora l'abbiamo detto comunque Big win eco Emi subito è arrivata così Secca Dopo mezz'ora raga Allora l'abbiamo detto è arrivata così Grazie.